Тайӧ медводдза ректысян пункт. Кӧрӧбъясын ставыс, мый торъя ёна колӧ фронтын. А нӧшта маскировочнӧй везъяс, мый видзӧны миян боечьясӧс вӧрӧгъяслӧн беспилотникъясысь. Дима, давай потихоньку. Первые движения. Всё чётко. Кыптаскӧд вайисны и транспорт, «Нива» да УАЗ. Машинаяс ыстісны изьвасаяс. Это фура. Сейчас пойдёт с нами дальше, на Авдеевку. Поэт да шаман — миян боечьяслӧн позывнӧйяс. Салдатъяс сӧвтӧны ӧткымын кӧрӧб, мед нуны мукӧд юкӧнъясӧ. Молодцы наши ребята, держатся. Миян салдатъяс молодечьяс, бура кутчысьӧны. Ставныслы висьталісны чолӧм да аттьӧалісны. Ставыс, мый ми вайим, колана. Дерт, торъя ёна генератор да бензопилаяслы радлӧны. Кыптасын эмбур и Павел Степаньшинлӧн. Боеч муніс дорйыны чужан му доброволечӧн. Бура тышкасис. Сосногорскын чужлӧм салдат погибнитіс кольӧм тулысӧ. Сӧмын сылӧн семья водзмӧстчӧ шӧринлӧн уджын, кутӧ йитӧд пиыслӧн боевӧй уджъёртъяскӧд. Николай, от родителей большой, огромный тебе привет. Сидят, плачут. Всех благ тебе. Всех благ, да. Всем ребятам. И всем ребятам, да. Мужества, терпения. Сослуживечьяс висьталӧны: Павел бура тышкасис да дорйис Донбассын олысьясӧс. Человек был отличный, хороший, таких мало. Ну, дай бог, чтоб хватило сил, как бы, родным, родственникам, как бы, всё это пережить. Это не так просто. Вот. Ну и горжусь тем, что с этим человеком, с данным, вот, с Павлом, позывной Писарь, мы как бы некоторое время пробыли бок о бок. Мед видзны салдатлысь память, боечьяс ыстісны сылӧн бать-мамлы тыш инысь му. Шӧринын водзмӧстчысьяс босьтісны ыстӧмторсӧ вайны местаӧдз. Мы, в свою очередь, передаём вам тоже частицу этой земли. Вот, ну и как глава района хочу Спасибо за работу, ребята. поблагодарить вас. Вырастили сына настоящего бойца, настоящего героя. Та кадӧ Сосногорскын чукӧртӧны выль гумконвой. Торъя пай юкасны стройматериалъяслы. Нӧшта дасьтӧны и выль микроавтобус. Кӧлесаысь вештысис погибнитӧм боечлӧн чойыс. Сьӧмсӧ чукӧртісны сылӧн уджъёртъяс. Ксения Мишарина, Любовь Лапина, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.